Chamna le kipana insung. Na phungchanna a ichung Pathen vangpho, lolhinna chamkim hung chang jingin lang, na kingneina a minu ngai um hung hin lang. Christian insung lou semdoh hung hita. Na kingneina a minu ngai um hung hin lang. Christian insung lou semdoh hung hita. Kakipah e. Nei lungset uvin, nei ngailu uvin Pakai, tuni nikho, hepa, chanute ho vang thumpi. Jesu min in kathum in ahi. Amen. Kipa umin, program nunga Pinky hin, Pa Letminthang hin amani chunga kipa thu kahin seiyin. Tuin aban na che kit u hitin, tuin lemna thu eiseipeh diu, Pa Mangsei, aman tua hi lemna thu hin seipeh diu hintin, ama phat hung kichai tengle, gollhang Jampun, vahchoi la khat hin sahpeh kit diu ahin, chuchu, ina kigin theina diuva kahin sei ahi, tun Pa Mangsei, lemna thusei din kou ute. Sapen in phat pha, phat hoi eipeuva, Pa Pathen thangvah cheh ute. Tunia kachanu teni lhahdohna le vangthumpehna program a akingaicha ho, hung lha ho jouse, nabonchauvin, insung mi thalheng in salam kahin peuve. Pathen in tuni itaonau asangin, insung mi taona ho jong asangin, go le dai, ima jouse boina ima umlouva program ho phatecha iche thei ho jong hi, Pathen phattheiboh ichan nau khat, ani channa khat ahi jeh in Pathen thangvah kit uvin. Tunia hung kalsong ho jouse hin, hilaiya anu le apa, a u teni, chuteng le adang dang insung mi ho ngailut vetsahna chu iphat mantam tah ho ihin suhmang uva, ihin koidoh uva, kin program lolhin theina dinga ihung kalson soh kei jeh uvin jong avel nina in nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Tuni program hi nomtah in kimangcha u hitin, amaho jong achena diu jong tutah gamla jong ahipon, bu ima ho ineh ule, amaho jong che paipai diu hijeh chun kiphalam le hila, houlim ding jong, program che kiman ding dan jong nomtah in ana kimang ute, ti chu, ahung ho jouse chunga kipa thuseina teng le, ahoulim nom hon jong chomcha cha ngei tahtah ti ho ikigon cheh diuvin Pakai min in kahin tem uvin, seikhel seival um le Pakai min in kingaidam ute, kakipah e. Hello, hello, hello. Hello. Insung sem nom le insung sem phaute, houbung isem nom le insung sem phaute, insung isem nom le insung sem phaute, ijakai abul chu insung bou ahi. Insunga kipan lou ima aumpoi, ijakai kipatna insung bou ahi. Ijakai ilolhin Nengkhohat, Pi Nengkhohat in maicham lui dohna in neipeh uvin tin, ma phat hung kichai le, kei jong avel a hung ding kit talouvin, tunia Minister pun phat hin lopi paipai diuvin kahin hetsah kit e. Kipa um lheh jenge, tuni nikho Pathen in damna eipeh u. Hitobang phat pha eipeh u. Amasapen pen in i Pa Pathen chu thangvahna kahin pe nahi. Kakipah e ti val a sei ding jong kahepon, tuni nikho hin keima insunga, hiche insunga, apu ni na dalha jongle, kachapate, kamoute jal in Pathen in phatthei eiboh uvin. Hitobang ho, kin ho hi bol thei dinga jong kana kigel lou laitah a Pathen in eimapuina ho hi kamu nai le tuni hin kipa thu tang khat jong hi ve sei ding kanom in. Sot tah vang chu hin la pong ting. Amasapen pen in, tuni nikho a, ho kachapa tahpen, Hatna Nempa Thongse ahin, kamonu Neoboi. Pathen in amani jong damna ape lhonin, asopi anaote ho angailutna ho hi phat sot tah ana che ta jongle, tute ho, ahung vaikon ho in jong, ipi iti in jong gel da uvin lang, nahon jong ka insung hin dan namu soh kei uvin. Hijeh chun naho jouse jong Paboi te ahin, Chochong te ahin, atu ave ahin kipui uvin damsel a. Hiche in muna i kimuto uva, i bol ding i toh ding tin ho phatah a i chal, aban aban a i chal thei uvin. Naho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ding ahi. Tuni lhacha a eichanpiu Pastor pa ahin, minu le mipi kahina a, maicham hin poi jing tin, sei ding ima ma um nang le chate, insung mite ho lungsei tauvin tin keiman. Ahung kalson ho jouse chunga kipa thu kahin seina hijen chu hin tin. Tute ho jouse, Pathen in phatthei aboh uva, avangchanna ding u, Pathen koma kipana maicham kahin tilou ding ahi. Tuin ka Pathen in hinkho eipeh kit uva, jan muthim icholdoh nauva, thimel koilut nauva, kona eijum thosah kit uva. Tahsa hatmo thei, thi thei hi, hinkho eipeh uva tu, hat katong lou, pi tai mu thei jeh in Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Tunia hi, thupi pen hi, chanu teni, ahilou le nao teni, phat sot tah che ta jongle. Lhadohna toh gom gom a. Bible chang kikoi hin chomcha khat ga kihoulim u hitin. Ima seilou dam kati le. Seilou behseh jong chu nom poi. Jou teng le. Taona inei ni teng le, inei pu teni. Numei ho inneipi kiti hi ken dih kasah behseh lou. Ajeh chu, ei in a cheng uva, itama ho inneipi dang ti kei kanom lou. Inneipu kiti vang adih kati e. Inneipi kiti a le, hung kivaihopsah jiu, hung kithuneisah jiu nahile. Amaho adih chan chu kajinu, ti di dan ahi. Ji a kanei. Chutile, inneipu teni, jong hung ding hon tin taona khat, vangthum pen khat inei diu hin tin. Mipi tao jong bol da jeng u tin. Keima jong tin taona kahin neipeh ding. Psalm number 121 hi, atamjo Christian ten ihet diu katahsan in. Tua kiladoh hi 121 chang 8na ahi. Psalm number 121. Psalm number 121 hi athupi hi ipi ham itile, Psalm English a, them hi English pao a kasei nom chu, God is the watchman. Tunia eiho hin, eiho vang hin officer eipoi, inei pouvin. Chule MLA lang government officer jouse hin watchman anei. Watchman athupi e. Ama chu ache thei louva le, inneite chu anytime min lut abol thei, atha thei a chu min watchman kikoi hi. Hia chu Psalm number 121 hi abon in nasim leu chun ipi mu uvem itile, Pathen hi kei dinga eivengtu ka watchman ahi ti. Noise nelouvin. Watchman kiti chun, sun hijongle, jan hijongle, a in a chengte chu phatah a avetsui ahi tina ahi. The Lord watch his people. Pathen in amite avetsui jing e. Tunin themcha dinga ngaito diuvin. Ahung ho jong, Thipbeh beh natong na kijot uvin lang ha jao da uvin lang. Chomcha kihoulim diu ahi. Ahung gei ho jong na. Kei mi ajao le, kathusei disturb in thu kasei thei jeh in, mi lungneo aki jeh in. Anina Bible chang khat kaga sim be nom chu Genesis bung 31, chang 55, 55. Genesis bung 31, chang 55. Ken ijat sei jongle Pathen thu chu ingai diu ahi. Jingkah jingpi tah in Laban athoudoh in, atu le achanute ni achop in, abonchauvin phatthei aboh soh keiyin, chuin in lama ahung kile kit tan ahi. Isimnau athu athah tah in Pathen in phatthei boh peh u hen. Number one, tuin kasei nom chu ipi ham tile, number one a chu, thil jouse hi Pathen a kon ahi, Pathen a kona panpi ngai ahi. Tunin problem khat chu ipi ham tile insunga jong chanu ijat nei vang chapa neilou le numei ho alung adet poi. Cha neilou hel jong i um uvin ilungthim aum pon. Mi jouse Pathen a kon ahi ti tunia chanute ni koma kaseidoh nom ahi. Anina chun Pathen in, Pathen a nakingai a le Pathen in nakeng jong achasah lou ding ahi ti chu. One to one chu sim leu chun nakeng jong achasah lou ding ahi. Ti chu ipi tina ham tile, nanungsang a nahung kinungle lou ding ahi tina ahi. Numei lungset um tan, ahivang hung phatmo teng le vo vo ding bou thanop um jin. Numei in anu apa angailut a insung mi adalhah a, eia hung beh chu. Ivet na le, lainat um tah khat ahi. Ei jong mipa hivanga tol kache jin, tekah in 2001. 2000 ahin kaji kachate Manipur a kahung thah doh. Churachandpur Pentecostal Fellowship kibol a chun. Kei kachangset Nepal a kakile kit in. Kaga imut nau le kachapa hi, tua Timothy gollhang tah neocha nalai hin, lhai lele thei bem in. Chapang hana ka jongle, kadeldoh ji chu, kachapa hitam, Timothy hitam ti. Jana le kimu thei lou hi, ingaidan chu. Pasal pipi vanga chu, ijicha, tochom khat ikikhen jongle, hahsa kisa le. Ahile numei in insung adalhah a, in belpa mi tamtah, pasal ho tamtah na kigel khel ipi ham tile, inu ipa toh akingailutna ding joh chu priority kipe a, ei toh numei kikah relationship pa hi, ha kigel khoh lou mipa tampi um in. Hia chu Bible min, anu apa dalha aji abeh ding kiti hi, numeinu asei pon pasal pa seina ahi. Mun khat a chu kasei a le vo ding nei gu le na pasal, anumei, apasal te chun. Tua kicheng lou la nu, numeinu thu thu ama nangin chu nasei doh kit le. Ajona le, numeinun vaihop le tai ti chu asei uvin ti chu hilou ahi. Pasal in alungthim jouse aladoh a, numeinu chunga kingam ding ahi. Hichu ipi vetsah tile, thil jouse hi, ti khat bou khat hitheina pa hi, Pathen a kon ahin. Cha le nao hin theina Pathen a kon ahin. Hia chu numei tamtah in Pathen ageldoh lou teng le, chanu chapa tamtah nei nunga jong, thil phalou tampi lunggel. Ajin jitha nei khum loi, insunga lungmonna neilou, chengdet lou tampi um nahi. Ajeh chu ipi ham tile, thil jouse hung konna Pathen ahi ti hi, numei tamtah in ageldoh lou ahi. Hia chu nakeng jong achasah lou ding kiti chu ipi tina ham itile, nang hi Pathen hi a foundation ahi. In jong hi kisa teng le, tunin Japan gam a ling a kia kon tu ding, jani dung heavin Turkey le Syria gam a, almost 46, 56,000 mi, ijat ham chu ahin kho bei ta. In det, in kitung det chu ling kihot jong le chat lou ahi. Japan gam a anti earthquake tina ham, anoi a khu thi apha uva, ling akiho jong le, ling kiho dungjuia in kihot thei a kha bol u ahi. Chuche le ling kihot jong le chim lou ti tina. Anumei kiti adjustment thep ngai in, ilhunna a hi, ijite lam lam a lam thei ngai in, bol thei khat chu, ijipa thununna dinga bol ngai. Numei kiti hi, achi a le, insunga chu, akeng chu chat lou ahi, akeng akho den ahin, hichu Pakai ahi ti hi, Sam in asei nom pen ta tunin, chate ni koma, kaga seidoh nom in ahi. Koi le Pathen a kingai chu det ding ding ahi. Naji a nakingai le nakingai khel diu, natepi natepu a nakingai le nakingai khel diu, nanungsang a nakingai le nakingai khel diu ahi. Genthei ni nop ni jong le Pakai a kingai ding ti hi Sam lekhabu sunpa Leng David in eihil nom pen tau ahi. Athumna kasei nom chu, Pathen tamtah jong hi kavet jeh le, anungsanga kisong gun gun jong um jeh in, hiche bol louvin aphai. Aji abol thei thim ahi a jongle, aji chunga kisong a, insung lam toh kideh jong numei um da lou ahi. Tulai tete hin, nam khop le nei ngai dong mun lang, thingnoi ho ji te tete thu jou, koi jou hilou ahitai. Numei khat, naote numei khat hin, kahung le amun jong seidan kati, ana seidoh le chun, jing le kivahdoh mo de. Bus a hung tou le, handyman pa toh kina dan hi chu. Handyman pa chun koi jong ahilou chu numeinu chu. Ama jipa chu gamnoi a len ahi chu kisonpi mama in. Gari akham a jipa phone abol a kou lha bol sai. Hiche numei tamtah in hiche mentality hi anei a boi kha hi. Najipa nasuhlhaset nile hoilang nasuh. Hia chu Pathen hi ilim a pang ahi a, Pathen a kingai. Pathen chun nagenthei ding le alim noiya nakoi hi. Lungmong tah a na imusa hi. Pathen chu thangvah napeh ding ahi ti kasei nom. Chuti ahijeh chun chanu teni, tunin, na u teni, tunia hi nangni hi, cha ijat nani hon ipi vang chu kei jong amasa chu nabol uvin kahai tan hijongle, cha le nao hin theina napeh a, inchen sem theina napeh a, tunia ngailutna nachan lhon a, nadinna nadindet lhon a hi ipi ham tile, abul hi Pathen ahi ti tunia iseidoh nom pen tau chu ahi. Hijeh chun, ijo a simdoh nau khat chu gasei inge katin kangah le tai. Jingkah jingpi tah in Laban athouvin, atute le achanu teni chu achom in, abonchauvin phatthei aboh soh keiyin, chuin in lama akile tan ahi. Kasei nom chu, pastor khat chun Pathen angsunga mediator ti dan palai a ataopeh thei. Thupi pen tah vang chu, insung min phatthei boh hi thupi pen ahi. Ken kachate ni khu, aneo lai, aneo cha cha lhon lai in. Pastor long kana kou be ta, apu hi phatthei kabohsa ahi, taona chu nang mang nante, kei kapa mong mong chu, natute ni phatthei naboh de. Ken phatthei kabol le, pastor khat in a ka duty kabol le, nanu napa, napi napu ten phatthei naboh chu, lunggil tah a phatthei naboh dia chu, hiche phattheina chu, chamkim a chu hilan, Laban in jong, Jacob chate, Jacob jite ni chu, achanute chu, ani ni hon in, abeng hon achom in, phatthei aboh in ahi. Hiche phattheina chu, Pathen in ahin juipeh in, khonung ivet na le, jat len le nam len khat ahin tungdoh in, tuni chan gei in, Israel te thusim a kiseina hi, apu Laban in phatthei ana boh jeh ahi ti hi, isuhmil lou diu ahi. Numei hi, achaina khat, jinei ding ni hi jongle, kaga sei nom chu, numei kiti hi, sapten bridge, lei ahi ti chu. Vadung um a, hilanga jong leiset malang lei um a, akah hi lei, lei kidoh, bridge. Hiche bridge hi achih thei lou a le, aboh a le, hilang teni chu kikhen ding tina ahi. Lei hi ahoi a, anom ahile, hilang teu lang hung galkai ding, lang teu lang galkai ding. Numei kiti hi, in ni, gam ni, sutu. Kingailut sa hi. Hia chu nangni jong tuna na u teni nabol ding hon ahilou le insung miten, na insung miten nabol peh na ho jouse hi. Nasumil hon lou va. Na insung ni kikah hi palai a napan jing hon ding ti hi tuna katep nom hon ahin. Hia chu Laban in jong adalhah ding phat chun mi amaho chu gam le kho neilou hia chu kitol kitol jing Jacob aji achate pi hia chu ache in abul lang chu sim ding tamtah sei pong kating. Athupi pen a kasei chu, abeng achoppeh in angong koi in, achanu teni chu phatthei aboh in, atute jong phatthei aboh in, chujou ama che nung hin. Jacob phatthei hung chang in, khonung in, chapa ijat anei tam, insung ijat ahin semdoh tam, tuni khangkui geiya, Israel te kiti, USA hon jong, tuna Israel te kithopi hi, ipi a kithopi ham tile, akichat u hilou vin, Pathen phatthei boh chang te tia, tuni a, ipi hi jong la dinpi u hi tuna, chutilou la vel a Muslim ho hon, sona tha chai diu. America ten phatah a dinpi jeh uva hi tunia gam neocha khat Manipur state sanga neo jo, population jong lhom jo chu Israel te hi. Ahivanga khu tunia hi avel a Muslim ho Lebanon ten koi hi jongle, jani dung jong, nasatah a kinahna nei uvin, chihna neina ho, tunia vannoi a, Israel te Pathen phatthei boh channa hi, apu pa Lebanon in taona ana manpeh phattheina boh ahi ti hi, kei mudan a kasei doh nom ahi. Tuni nang na jong phatthei chang hon in lang Pathen in, mabana na pui jong hon in tin, na umpi jong hon in tin. Cha le nao nei jong hi eia kon hilou in Pathen phatthei boh. Nao boh jouse phatthei channa chu Pathen in nao boh ho ahon peh phatthei aboh ahi jeh chun. Tunin chate ni, chanu Nemneichong na hi in, chanu Nemkhotinvah na hi lhon in, na ni hon in, Pathen in la honpi hon in tin, na keng nei na hon a, hamphat bana jong inchen semdoh hon in lang khonung le, nangni taigil ga a kona hung pengdoh chu, nampi a dinga jong, insung a dinga, pute a dinga jong, kineppi thei ju le sa kingolsah lou, tulai lou chang number 4 a kingolsah lou, Pathen he, Pakai a dinga man thei tah hung hihen ti chu tunia, keima Pakai lhacha hina, vangthum pehna phattheina kaboh hon ahi. Pathen in alhonpi tahen. Loupi tah, i kikhop lona pen uva, thupi pen tah, chanu Nemneichong le chanu Nemkhotinvah. Le inneipu teni, chule chate ho dingin, na lungthim uva taona in khop mu, na keima oginga taona kanei ding ahin, maicham na nona kanei ding ahin. Iboncha mit sing soh kei tu keima pa henga taona nei kate. Chate ni, Pakai in nangni phatthei naboh hon. Na ching jing lhon hen. Pakai in na chunga na amai vah salvah jing hen. Chule nangma ding, nangni dingin na lungset jing lhon hen. Pakai in na chungchang hon hin ve jing hen lang. Hiti chun nangni hi chamna na pe jing hon tahen. Amen. Tonsot na kikhel tik neilou. Mihem khat na nei sem jeh un kakipah un namin kathangvah e. Ju le va ten Pakai, na loupi na mel a nei sem keihon. Ei sempa nangma hi ti geldoh thei nei koi jeh un hallelujah namin kathangvah kit e. Tunin chanu Nemneichong hin, chanu Nemkhotinvah hi. Na mai vah na salvah jing a. Vannoi leiset lopsahna lungthim phalou ji toh kikah a, chate toh kikah a. Neilou a Pakai, nanga kingai jong minu phatah khat ahi lhon na dingin. Hepa tunia kipat in nangin, inchen na hon a nangin. Pakai pui jing in lang nangin Pakai nanga kingai minu phatah khat hisah jing dingin jong Pakai kataopeh kit nalai ahi. Tunin, anungsangte, aute, anute, apite hon. Phattheina dihtah chan thei hon na dingin tunin kiloupi tah in gong uvin tunin na lhasam na angsunga ka dingin. Hiche maicham hin luidoh uvin hiche maicham hi Pakai chanu teni ahin, a inneipu teni dingin, chate dingin phatthei boh in tia. Na soh keiman hiche maicham hi na khut thenga kahin kivopsah ahi. Pakai nanga kingaite chu itobang a kisep lhu lou ding ahi. Nanga kisongte chu koima kijumso ngailou ahi Pakai. Nehemiah na sem a tao jing jeh. Ajipa lunghan kom jong onem tah donbut jing thei. Minu hisan tah kataopeh kit e Pakai. Numei ngol le na chunga thingtum chu ding le moltum chu ding akibol. Numei chingvang chu Pakai. Nangman phatthei naboh, insung jong phatthei, ama jal a, alhunna te, ama jon te jong phatthei boh chang ahi ti hi, kapu leng Solomon in aseidoh thupi pen chu ahi. Tun amani jal in Pakai, alhunna insung jong phatthei boh in. Amani a kon in Pakai, khanglei tah khat insung le Aji teni jong nangin damna napeh a, kihin lhum kei a Pakai nomtah in kho mang khom a. Nangma loupina angsunga um jing thei dingin. Nangma alimin hung pang in lang, nangma avesuh in pang in lang, vailhun a vaikon in nangin Pakai hetpeh jing jeng in lang. Nangma a dinga Pakai kisong jing jeng. Insung khat hisah in tia. Maicham hin, chanu teni hin, inneipu teni hin, na khut thenga in lhana. Na lhacha keiman vang kathum peh na jouse. Athisan mantam tah a ichodoh hing jing ka Pakai u. Nazareth Jesu min in sanpeh un. Amen. I kin len pen khat u chu in chai thei tauvin. Hung kipat uva pat jong Pathen in imacha boina umlou hel in in ching tup to peh uvin. Tuin vahchoi la khat na ngai kit u hitin. Nga Pinky in. Hello. Ka da in hoija kona ei panpi hung ham ti. Ka da in hoija kona ei panpi hung ham ti. Pakai ja kon ahi, phatthei kon. Aban ana che kit u hitin, houlimna phat ahung lhung tan. Tua hi inneite ahin, inneite, insung mite, chukit le pute, hichan gei chu ana tol kit u hitin. Adang se chu kin aban ban in kou kit tang katin. Amasapen in, insung mite houlimna phat hin mang uvin tin, amaho phat hung kichai kit teng le, kei jong hung dingdoh da kit tang katin, pute hon phat hin kilah paipai kit uvin lang, hiche ni chu hung kichai teng le, houlim ding phat mang ding chu kin aban hin kou kit tang kate. Amasatah in, hitabang phat loupi tah eipeh uva, nikho pha, nikho hoi, Pathen in abon uva damna eipeh uva, tuin kah hoitah imu thei uva. Tuni insunga kei chanu teni, Nemneichong chule Nembutin uva lhatna ahilouva ahile sathapina program a inei thei jeh uvin phat kilom tah eipeh u Pau Pathen amasapen in thangvahna kahin pe ahi. Kaginchat sangin mi hi itam uvin, kalung jong agim thou tan, kati chu, ipi ham ichan geiya mi tam dinga chu kaginchat behseh lou ahin, hijongle itam chan uva chu kipa um jengin, pen phattheibohna khat ahin. Chuchu hintin, anina a, dedia tunia hiche kin a minister la eipanpi u, kin thenga, kin theng eibolpi u, Reverend, kate tu tang chu. Reverend Letpu Kipgen, Pastor KBC Central Church, Leimakhong. Aman kilom tah in kin theng ho jouse hin bolpeh tah jeh uvin, ama chunga atumben insung mi thalheng in kipa thu kasei jin. Ama hi kinepi um tah, thusei them tah, eu jin jin a kholhah jeng ahi. Chule most senior most pastor KBC a inei u ahin, kithangatpi um tah le, kiletsahpi um thei tah pastor khat ahin. Hitabang pastor inei jeh uvin jong Pathen kathangvah in ahi, ama jal in. Chule, tamtah sei pongin kabenun jong hin sei nan tin. Kei chu insung mipa hina maimai a chu, kalim kalah maimai ding thu ahi bouvin. Ima sei thei jong kahi deh poi. Ipi jongle, adan dan chu hin thobol in katin. Tuni nikhoa, hiche lai kin a ihung lhahpi, sopi u le naote ho, sah le lhanga, mun chom chom a kona hung kalson, abang khat Churachandpur, abang khat Sugnu, ahilouva ahile, kanu min jong sei intin, kabenu min jong sei tan tin. Tuni adeh deh in, keiho natoh khat, keiho kin khat ahi jeh in, insung lang mi khat le ni kaphondoh nom in na. Nom uva hin sei hih in na. Kei insung mi lang gati u hitin, Pangam ahin, Nuneo ahin, Hoiamlen ahin, Pathangkhou ahin, hung dingdoh teng uvo khatvei. Payangkholun, Palelet, lungset tah in khatvei hung dingdoh peh teng uvo. Palelet la hoilang dei ta. Ipi le ama chu langa khun um thouvin. Chule dang dang koi hita, eiho side na kona ga ikhat thei chu. Ai, lungset tah in eitopi tauva kipa um in. Kei insung mi, lang mama insung mi, in, Telsing kihi cheh jong le, Telsing a Bahkhai, Singhang te kei. Chu sese chu. Chule adang dang insung mi jong tampi um nai, chu chu introduction chu kaga bol ahin. Chule adeh deh a tunia hi kavetna hile, kapute ho, Churachandpur lang um, kanu, kapute ho. Pu he pu Khai hung ding ta do. Chule, henu, Nuneo te ho, Nulen te ho, hung ding nge u ta di bo. Henu, Churachandpur lang, kapute ho sese hung ding ta di bo khat. Mi ni bou na hung ha. Hoi langa hung ham. Kipa um in. Tou ta bo. Kipa um in, kapute, kanu sopi ho. Ahi din ahi. Chu hin, chule pute, ahung in, kani kagangte ho jong, ahung sau sau in. He gang ga ding ta. Kagang kani. Chule, ka gang, ka ni li ta na kivai pon adang no, ho min ga ding von u se ta, he ni te ho, hung ding ta ni vo khat ve. Tua ka dinsah lou le koima na dinsah tapon te. Tu he pha le, he ni kiti phat phat to, he gang kiti phat phat ho chu hung ding ta ding. Pha me to ta vo. Hiche chu ka ni te, ka gang te ho ahiuvin. Pa te ho chu la jou chun kan dinsah tan. Chule, chanu te ho ga ti le, hilanga sa ho no khu chanu te ahi. Hilanga hung kipai ho, Leimakhong area a, Haokip chanu te, mi 24 lang hi um. Ama hi jania pat a hi, bu hon mi hon ho ijakai a, aji te ho jouse an kaidoh uva, phal tah a bol pe ta. Ahile, Haokip veng a hi chanu, ahilou va, lam ho ni la nulam, ti di ta. Hiche jong chu phabep hung ve. Lungset tah in dindoh pi teng uva nulam se, chanu te ho sese ho. Haokip veng kona hung sese dindoh pi lungset tah in. Pa Yam Kulon le. Hilai a, Nemte ma le Nemne chong dinga, asopi te ho sese hung ding ta lou le pa hi hung in dinpi ta diu. Cho cho ho Mary ho koi ko ham loi ho chu. Boise ho loi chu hung ding ta diu khat. Nulam ho. Nulam ho. Mary, Lhingboi, Boise, Hoinu, U Nemneng, chule Nuphal, dia kin ka seinom chu ima dang ahipon. Hitabang kin ka mu thei hi ka mang toh kilou ding. Pathen tana sei a, atam jong jong nei hetpi mai thei u ahin, Haokip veng a chun ana kicheng in, hiti chun, amani hi, apa te, nu te ho an pui uvin, hiti ti hin satha kin ho nei bolpi tauvin ti chu ahi. Ahinla keiho hin, chomkhat jou le, chomkhat jou le hita chu genthei hesoh kihi jeh chun, ana kibol jou jep poi. Ahile, achaina hi, ka bol tete ding tauve ta hi, ka nop lou ahi tauve. Hiche ni, hiche ni ka ti lou vang chu, hiche phat le, hiche ni dan le vang ka bol ding tauve ta hi, ka sei lou ahi ta hi. Ahile, vangset um tah ti ding ham, khat chun, ka insung uva hin vangsetna lentah hung kit tan ahile. Dammona themthem jeh chun, ka kihouna pa ho jouse chu pum hei a ka he pang uva. Hilanga chu ka lungthim pumpiu ka peh lou le kum 3 jen hi muthim noiya um tabang ka mu. Ka hinkho uva hi, kho hung vah kit lou ding hitam tia hi kana kigel lai tai. Houbung mipi ho, u le nao, ahe jouse, aja jousen, ei taopi. Ei ngailu uvin, ei taopi uvin hiti chun, Pathen henga ei taopi uvin ahi. Pathen lungset vangin, 2020 na, 21 January tarik 14 ni hin Pathen lungset in operation ka kibol chai uvin, success tan. Pathen thangvah in man. Hiche a kon chun tun jong nao jong adamsel tan, Pathen jal chun ka hinkho chu ahung kile kit. Meibol a kitol mangin kho hi ahung vah kit tai. Ahile kho ahung vah phat in, in mun lou mun jo jo chu le lam khat thupin ka sap. Tahsa chu damna phapen ahi ti hi ahin, hia chu hilai ka chen vangin, hilai ka chen khompi u le nao hon jong ei lungset uvin, ei ngailu uvin. Houbung lang hen lang, khosung lang hi jong le, hiti hin. Kipah tah in ka um thei. Hiche keu hilouvin, loinu toh benu be chu ka kihou uvin, ahi he tun bol tau te tai. Thu ka pe uva, amahon jong in phatsah peh u. Hiti kin hung kibol ahi poi. Nei man jong ahi poi, ipi man jong ahi poi. Khoh tah kin ngailut jal a, hiche bol lou a khoh ahi, ti kigel lhah jeh a chu. Amaho pressure a kona kibol ahi ti. Keihon ka gel uva, ngailut jal a ka bol ahi. Achang chang cha chu kibol jong bol thei ahi na hijongle. Tulai nikho phat a phat tapon, hichun ima jouse hi, abailam vang chu ti pou hite. Akilem chat pan bol u te tai. Kana bol uva tuni kin i bol ahi. Hiche chu ka seidoh nom in, hiche ho jouse a in pui uva hitabang phat in musah u chu Pathen ahin, hichun Pathen loupina ka pen ahi. Hiche chu hin tin, sei ding tampi um le, adeh deh a, tunia, bu hon me hon ho, ahilou ahile, jani a pat a hung boi ho. Conduct eibolpi, Pa Lunthinsat ahin, Minister pu ahin, tunia kikhom pu le pa te u le nao, loi le pai, houbung mi, hung jouse, insung mi jouse thalheng in welcome ka bol u kilhon in, nangho jouse chunga kipa thu ka sei e. Hichan chu hita hen, nangho ka kipah e. Amasan tabang pha pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Chuteng le haosa ho, hou lamkai ho, mipi ho jouse kajana salam kahin bol uvin ahi. Gollui hon tangkun ni akisuhto le pu chon pa chon athon, pheichom akichem in akibon jiuve, ati dan u hile, themcha khat hin bul pet jam hiuving kati. Agilkel jong amu tin, adangchah jong amu tin, ana ngah hamham uvin lang. Keiho hi Churachandpur langa pat a hung kahiuve ahin, kahin lal ding chan uvin. Hihen lang hijongle, thubul a kaga seidoh nom khat, tuna sei dinga kilom ham, kilom lou ham jong chu kaha het pon hijongle, mipi hon akicheh diu tah het theina ding uvin kaga sei nom ahin. Keiho hi, hiche tupa Thongse anu kani Ningsi hi, anungsang mong mong te chu kahiu ahin. Hi athemcha khat abul a kaga sei got ahin. Pendol a bahkai nei uvin jouva sei ana sei bangin, keiho hi Molham in kona Theihangjang te kahiuvin, Theihangjang in kon lah a chu keiho hi a upa teu chu kahiu ahin. Kapi le kapu aum tapon, kanu le kapa jong aum tapon. Ahita hung kilamkai leile a tah seite katute tabang mama hi hung khosa toutou kahiu ahi. Hichena chungchon a hin kapi le kapu hin aumlou ho chu hin seida tautin, chanu nga le chapa khat ana nei ahin. Hiche chapa lah a chu tua um lah dinga hi aneopen chu kei kahi ahitan. Pasal thum kaum uvin, ka u teni khat Teising a aumin, atapen pa, abana pa Buljang aumin, kei Gamphajang a kaumin, pasal thum kaum tauvin. Chule kapa penpi numei nga aumin, nga lah a hin Pathen jalin tuni chan hin abon uvin adam kim nalai uvin. Hiche kani aseinu hi kapa noiya chat anina ahin. Kapa noiya chat kani nikho chunga kani nem le hung ding tadoh hen ni khat ve. Ama hi ahin. Tou tao. Chule aneopen nu jong ahungin. Heni hung ding tadoh nang jong. Ama khu kani te lah a aneopen ahin. Kani nikho noiya hi o. Kani achunga nu hi, kadim asatsa nu hi le Nemkho lam ahin. Teising komna jang husapi hi o. Khaikho le kani Lhaikhova ahin, Molinphai a chengin. Chule, keiho insunga, ka u atahpen pa loinu, ka u Sang hung ding le kipa minte. Ama khu hi o. Ama hi tou tao kipa min. Sisei dinga api te lah a alimpen ahitai tua hi. U le nao dang ho, hung kalson hon jong. Ni ni hetpi diu kadei, kahoi jiu le, kaphat jiu hilouvin. U te phana chu, kakipa behseh jeh a chu. Tamha kaga sei hin tu le cha dang ho jong hung uvin. Hen lhai jong le. Adang ho chu hin dingdoh sa da tan katin. Hiche kapu le kapi numei nga nei lah dinga. Pathen jalin tuna adam kim nalai uvin, hiche tuni khoa kani, hilai a inneinu hi kani nikho hi athumna ahi. Hia chu ama a kona Pathen phattheibohna, aban, aban a hung chal, hung chal a tuni khoa hi, hiche insunga hi, mihing khojin tamtah na lhung hen lang, dammo behseh tamtah na lhung jong le. Tua kipat in Pathen in masanga dihlouna, suhkhelna, bolkhelna mal Pathen in ngaidam uvin tin, maban hinkhoa chanute ho kingapna thei le, chuteng le u le nao kingapna thei, Pathen min kiphondohna jing, chuteng le phattheibohna insung hi dingin, keima pu in hiche insung hi, katute Thongse te insung hi, hingjing Pathen min in phattheibohna kathumpi nahi. Pathen in phattheiboh intin, damsel uvin tin, hahsatna, gentheina, chuteng le dammo behsehna, lungkhuisatna ho jouse kikang kina, Pathen in phattheiboh ding kadeisah pen tah a chu, achaina pen pen a kahin sei intin, katute Thongse te insung hi, akhatna damtheina nungjui hen lang, anina a vangphatna, haosatna, ngim le chang, sum le pai, gancha, chi le vo, jat chom chom in Pathen in phattheiboh tahen, keima pu in Pathen a kon in phattheibohna kahin thumpi nahi, kakipah e, chan chu tante. Masapen in tuni nikho a, hiche insunga U Thongsei le aloinu in, Ka sopi teniu, ka nulam teniu, nulam chop. Ahilou satha pehna, vangthum pehna, program ahin gona, tuni nikho a, keiho, nulam ho jouse ahin, mipi angailut sopi chang ahin, hitabang, kin loupi tah, phat hoi tah, eimusah uva, amasapen in, i Pau Pathen thangvah in um hen lang, anina hitabang, thil hin gongdoh, u teni, u Thongsei teni chunga jong kipa thu kahin seijin, keiho Leimakhong sunga hin, chanute hi mi 25 lang hi ka um uvin, tunin jong aman khantum neilou helin ka bonchauvin, ihin kou khom uvin, nulam chop ti chun, ihin bol, abolpehna chung hana, anulam ho jouse jong ihin kou khom uvin, ka kipah mama uvin, chanuten, tuni in, ka sopi teniu, Chochong le Vahvah hi thilpeh ka pe nom uvin, tun i nulam ho, ahung Leimakhong a pansa hung ho. Kipa umin, tunin keiho jong chanpha ka chan jeh uvin, Pathen ka thangvah in ahi. Haokip Veng nga ho sese chu, tamtah ka hung nom uvin ahinla, ka veng uva, chapang camp ka bol uvin, akiseimo loi jong ka um uvin, chuteng le, hitia chu kin le dong jat chom chom pel thei lou, kin le dong nei tamtah ka um jeh u chun mi lhomcha bou ka hung uvin, ni le thum kalval jong ka hung doh jou pouvin, hijeh chun Chochong le Vahvah in nopmo nasah lou ding, keiho ahung ho jouse hi, nangho thakhel, nulam ho thakhel a hung kahi tauvin. Hijeh chun kahin pe diu jong chu athupi le lut jong ahipoi, hivangin ngailutna uvin ka sopi teniu ka mu jal in, keiho jouse ka kipah uvin. Hijeh chun adang sei ding tamtah aumin hijongle phat akino tah jeh chun, hichan chun chai inge kating. Thu itam sei le seikhel um nom jeh in, tua jong kahin sei la, kaseikhel um na nei ngaidam in lang, Haokip Veng a kona hung, nulam sese chu hung dingdoh uvin lang. Ai, keiho thupi pen. Asing la la jong ahang loi. Kong thei pang di chula ka thanom behseh in mi hung dingdoh, vei ni lang kong dingdoh. Ka naote ho, ka naote ho nung kai jiu. Ai, kipa min tuni jingkah pha. Khovah pha eimusah u masapen in Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Kei jong kakipah lheh jengin Pathen koma jingkah nilhah sima chama kataona. O Pathen, keima kahinkho vei sing lang lhasam lheh uleng, jin le vei a um tu le chate, pi le pute, nulamte, u le naote ho toh tahsa mel a jong kimutona phat, nangma kathangvah khomna phat, mun khat beh a neipe jiuvin lang, tahsa mel a jong neikimuto sah uvin lang, lhagao jong namin choi a nuvin kati, kataona, keima taona seh seh louvin, ahung kikhom ho, sopi ho jouse itaonau jal in, Pathen in tunin itaonau asangin, hiche naote insung phat sot tah dammo veisetna hinkho, mitsin khojin toh kigol uvin ana lon den u jongle, Pathen in damna peuvin, phatthei achang uvin, tuni nikho hin asopi unau jin le vei a tamtah ihung khom khom uvin, hijeh chun amaho naote ho jal in, ahung kikhom khom ho jouse jal in, Pa Pathen kathangvah in ahi. Tunin jong kipa umtah in, insung mite, anao Sisei te insung ka u jong adam nalai. Tunia dinga hi athupi pen, koimo lheh uvin lang, mimo lheh u jong leng, insunga kon chanute kahiuvin, kanite ho keiho anumei lah a hin kanite ama bou bou hi nia kaneiu ahitan. Adang hi chapang ngan kahitauvin, keiho jong tuni nangho anai nahiuvin, namalhun uvin, Lamka langa hung kon loi, Moreh a hung kon loi kaum jiuvin, kakingah kimlel kei, kakimuto lou, kakisuhto lou diu, kino ahi thei lou tamtah kangah lai uvin. Pathen in kimkei in eihin puiyun, hijeh chun tuni hitobang phat pha mang thei dinga nulam ho, naote ni thilpeh pe thei dinga Pathen in lamdai eipeh jal uvin, kakipah in avel vel in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh kei jong hung kichom sei, hung kiphat sei ti ding. Hiche insunga ka u ana dam laiya keiho jong hi, kaji a pat kata neo geiya graduate na chai hi amaho insunga hi. Hijeh hi kakipah mama jingin. Hijeh chun tuni jong kachapa tahpen jong, kamou jong, kaji jong, kabon jong kahung jaovin, amaho ka u Thangjang min lou pa vang hi, jut lamkai pen jeng tuni amaho kin khoh tah kha anei uvin. ahung thei tapon nommo kasah in. Hijeh chun tunin keiho nulam sese in jong, imacha hijongle, neocha hijongle, thilpeh kape nom uvin, kakisuhto thei lou jeh chun, amuna hon thil ana cho uva ana koi u ahitan. Hijeh chun tua hi changa kakihet metto thei lou jeh chun, achanga hung kigong jong umin ahivangin kabon uva jong kapeh nom uvin, kabon uvin naote ho sese hung dingdoh soh kei uvin lang, thilpeh chu hin pe uving kating, chujou tengle aman apeh nom khat le ni hung kiging ho chun hin pe uving kating. Kipa umin, houlim lou ding kana ti hin, tuni houlim lou la, alo thei lou hi kin hin. Ka u jong ungin ka u chu, sesei toh, kihou mat jat ham kati kilam a, lungdon tah um kin hin. Ama, lungdon tah jongle, naopa chun kahung dingin, numo nasa in lang jana salam chu kahin pe uvin. Chutoh kilhon mipi jouse jong, tun kipa nikho, chanu Nemneichong toh, Nemneival lhahna ahi. Penin tuni pu le pi, pu le chate, u le nao, abonchauva, hiche chanu teni kilhahna phat nom tamtah nan lahdoh uva, neihin lhahpi jiuvin, nachung uva kipana asangin, masan, avel velin salam kahin peuve. Ka kingaito kah chun, anjo a conduct pa chu insung mite tile shortcut, parallel chu shortcut thima um phat chun, kei chun ka khongai. Ka nao. Amasapen penin hitobang phat pha eipeu, Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pen, anina in houbung Reverend Pastor pa chunga kipa thu kahin seiyin, kin loupi tah eihin bolpeh u. Chate ho dinga taona eihin manpeh u, manlu tah phat eipeh u, ama chungin kipa thu kahin seiyin, chule Board of Deacon, houbung sunga amaho jong aphat u mantam tah te ho eihin lahdoh peh uva, tunia chanu teni dinga phat te ho ahin to jeh uvin amaho chungin jong kipa thu kahin seiyin, chule tunia houbung sunga hilai muna na hung kitong ho jouse houbung te panhuna jal ahi jeh in dehden houbung te chungin kipa thu kahin sei kit in ahi. Anina in tuchate ho jal a tunia ineh ding ho, ikin ho loupi theina hi tucha ho jal ahi jeh in tuchate ho jouse chungin jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Kipa thu chu tamtah amasa hon jong ahin sei tauvin, hijongle tunia hilai muna kadin hi benu kahina hi ipi dana numei ding ham neiti diu hin kei jong kakiphalam mama in, insunga pa hi, mipa hi, mipa jal a kadin ahin, mipa hi sepai ahi jeh chun kei kahung din ahin, chate chu mi lah a lap thei ahi jep lou lai jeh uva kahung din ahin, tunin kabe tenin kin loupi tah abol jeh uva hilai a kadin thei jeh in jong Pathen kathangvah in ahi. Hiche chu kipa thu chomcha kahin sei in tin alhingset in asei soh kei tia neilahpeh diu ahin, tunia phat mantam tahtah ho hin todoh uva ka insung u, hiche lai kin le na thilgon ho jouse eilolhinsah peh, mipite ho jouse hoilai mun tina athao man hin kisung, sum le pai hin kisenga hung ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin achaina in khut kasalam uvin ahi. Hiche chu hin tin tun tute ho kipana thilpeh neo neo kahin pe nom uvin, hiche chu kabenu toh hin bol tauving kate. Hin lahpeh diuvin kahin temme. Sunday School Superintendent ama. Abana, houbung min in boipi u ahi jeh chun, imacha hijongle, naote ni kilhah melchihna dinga, thil neocha hijongle houbung dingin kahin gong uvin, hiche chu kon eilahpeh thei diu ham houbung dinga, hiche hi Deacon Board ho khat in eilahpeh diu kahin temme. Abana kapu pau, Pu Jamkhokhai in jong houlimna in neipeh pau. Abana kapi, Pu Jamkholal jinu, amin chu kahe in ahile. Achu kan ji hi in ama ponvei khat. Lenpen pa jinu hi, ama hi in lahpeh u le kipa um inte. Kino thim tan na, kipeh tho tau ta. Nange, pe kipa um e. Abanin tunia vahchoi la in sahpeh u. Pinky, nungah Pinky, ama hung ding masan tin, abana. Kisun lou. Kisun lou. Kisun lou. Hichu, iga bol thei sun u chu hin tin tuin abanin, chanu teni alen jo, Chochong a hin pan u ving ding, Chochong, ama. Abanin Pu Chungsei, atehpu. Chochong mo. Tun ban che keu tin Thangpi, ama hi a upa u hi, Thangpi. Lunjakai, anaopa. Kipa thu themkhat beh kasei lou le kei jong kalung among thei hih in, chua chu thusei them jong kahi pon, tunia thil kigong hi kagel le, mi dingin imacha hi hih jongle loupi kasa mama in. Adeh deh in insung mite ho, hoilai lai a kon, Lamka langa hihen, Moreh langa hihen lang, phai lah a chuteng le, Haokip veng ahin, Leimakhong ahin, mi ngailut nau, mi lungset nau hi, keiho in asahna ding kanei poi. Pathen in nangho chung cheh in phattheina boh bou tin. Tah le ding din, ka u teni jong, amani deh deh chunga hin kakipah in. Kalunglhaimona imacha aumpoi. Houlim thei jong kahi pon jeh chun, kipa thu chu tunia kisei lou le, itia seina ding pha umlou ahitan. Hichea chu kahin sei ahin. Ka naonu thakhel a, kei imacha hi hih jongle kahin sei ahin. Chuteng le ahung kikhom ho jousen, mi ngailut nau hi asang mong mong in. Hijeh chun, tua ikimu hi, itia ikimu kit diu kihet tapon. Idam uva ahile chun phat khat le chun naopui a jong hung kihung kit thei intin na, akidam na le. Chulanga chu ikimuto kit diu hitan tin. Kasei nom chu hichan chu hintin, kasei khel um le mipi ho le Pathen in eingaidam tauvo, kakipah e. Lungsetna le lhasetna sangpen a eingailu keiho jouse dinga ka pao ngai tah ka Pathen u.